So first off, I would like to apologize for not playing this game for a couple of days. It's not like I wasn't playing the game, I was wasn't just recording it, that's all. And I did play the game, I did unlock a lot of abilities as you can see. It's been one technical issue after the other. I was trying to stream Hogwarts Legacy today and at the end there was a power cut. This month has just not been the best. Anyway, let's continue the story. Yeah, the Unreal Engine kind of loads textures pretty slow. Wanna eat? Nani? Huh? Hey kid, you need some daikon? Daikon, daikon. We have a lot of daikon. You meet the weirdest of people in Yakuza game, Yakuza side missions, sub stories if you wanna call it that. Not a palanquin, right? Anyway, we're here. Okay. Zao. どうも、斉藤さん。お、羽織バッチリ決まってるじゃないですか。隊長の仕事を一通り教わるんだったな。はい。じゃあ早速始めますか。ああ、頼む。まずは、豚所内を案内します。ついてきてください。Okay. By the way, we got a dog and a cat for the...Another lifetime. See? Hogwarts Legacy has...sure turned my analog sticks a bit loose.
This was such a tightly wound control though, before we started playing Hogwarts Legacy. The whole tapping the button and holding it to sprint is kind of fucking things up. They should have made another button to run. もう昨日ここには来ましたよね。タイの大事な会議とかはこの本堂で行います。それで次の場所に案内します。わかった。Zhao is wearing the right jacket, but he's not wearing the right pants, I suppose. Zhao, we know, wears kind of leopard print pants. And loose ones at that, baggy ones. Okay. This is what is this? ここは土蔵ですね。でも蔵としてだけじゃなくて、まあいろいろ使わせてもらってます。さあ次に行きましょう。Come on then, and quickly. Ah, this is agonizing. This is our room, I know. ここには各隊長の部屋があります。もう案内されたそうですが、斉藤さんの部屋もここですね。身支度したい時や休憩を取りたい時に使ってください。では、次に行きましょうか。Sure. Come on. 何かあったの？斉藤さんはまだ聞いていないと思いますが、山並さんの三番隊には普段の京都の治安維持以外にある任務が与えられていたんです。山並さんの後釜の斉藤さんにもその任務を引き継いでもらいます。詳しいことはそこの受付にいる担当者に聞いてください。斉藤さんが来ることは伝えてありますから。それじゃまた後で。三番隊の仕事の詳しい話。I guess this is where the cards come in. Tamurako. Okay, level 40. Nice. Select formation. Shimura Jiro, okay.
Okay. Sorry. Such a low difficulty and a predecessor couldn't do it? That's sad. What the hell is that? I was not expecting this, but... Okay, this was a tutorial. Leave it to the troopers. That will save me some time. Can we heal though? Yeah, we can. Let's save that for something really difficult, okay? Huh!
Okay. Yeah. And it's done. I think we're done. I wonder why people were complaining about it. I actually like those trooper cards. Dude, I wanna check if we can get Kenny Omega's trooper card yet. と、こんなとこですかね。隊長の仕事は以上です。See? Kenny Omega's card. And somebody else's. The fourth one is Kenny Omega.The one with blonde hair. わかった。時間も時間ですし、今日はもう上がっちゃっていいですよ。じゃ、お疲れ様です。ああ。Really? Back to Terada?If I'm not wrong, there is a palanquin ride right here. What's up?
So, what should I do? I really have to go back to the inn. Where's that palanquin? Was that here? Wasn't it? Fucking hell, wait. Not here either. Man, it's a long journey. Back to the inn. Yep. Don't. Really, asshole. Nice. Yeah, let them harass that guy. We are kinda in a hurry. Wait, are we going the right way? Fuck, not again! Oh wait, we got that to take care of. Yeah. That's for the swordsman. Oh. We unlock this thing and this thing. But really I want to unlock this one. Anyway.
Oh, wait. Come on. I need some money. What's going on? Saito Hajime-san. Watashi desu yo. Daru da? Otto, shitsurei shimashita. O hanashi suru no wa kore ga hajimete deshita ne.新選組監察の山崎と申します。 Is that Jungi Han? よろしくお願いします。3番隊隊長殿。インスペクター山崎進。監察。新選組の中でも情報収集や偵察に特化した部隊です。だからこの手の変装はお手の物というわけです。あなたをお待ちしていました。ここは寺田屋へ帰るには必ず通る道ですからね。俺のこともそれくらいは調べがついてるってわけか。そういうことです。これからはくれぐれも行いにはお気をつけください。どこで誰が見ているかわかりませんから。それでなんでこんなところに。東堂さんから話は聞かれていますね。三番隊の脱走大使の件です。脱走大使。ああ、確か。そうです。その秋元の居場所がつかめました。奴を捕らえるのは斎藤さんに一任されているかと。ああ、そう聞いている。で、秋元ってのはどこだ。祇園の日向屋という店です。のんきに馴染みの女と飲んでいるようで愚かなやつです。大方今日から逃げ出す前の思い出作りといったところでしょう。なるほどな。わかった、すぐ向かう。初の任務ですからくれぐれもご注意を。では失礼いたします。 That is Jungi Han, no doubt. Though if he is with the Shinsengumi, shouldn't be he be a bit armed or something? Even if he is a beggar. Oh fuck, these guysWait. Oh, fuck. Wait.Did we just cut him in half?Yeah.
Really? Why is this area so deserted? Dude, I'm not in the fucking mood. You know what? Fuck. Everyone dies, man. Let me make sashimi out of you. I did warn you assholes, but did you listen? I wanted to get that guy, but maybe later. Right now I'm more concerned about gaining back my health. Hungry, you said. Your food was eaten, obviously. Didn't they have a similar substory like this in Yakuza 4 or Yakuza 3? I don't know. Nani? Not exactly a sumo, but a whiny guy who left his home and stuff. Yeah, now get out of my way. Ah, there we are. That should do. Konnichiwa. Oni-san.
がとうございました。お勤めご苦労さんです。 Now to quickly head over to that area。Look, I have no time for this. Hi. I am not doing it right now. One final letter. Come on, come on. And done. Something is gonna happen, isn't it? Anyway, we are on our way. What is Zhao doing here? 遅いですよ、斉藤さん。トード、なぜここに？土方さんが行けって、斉藤さんの最初の仕事だし、万が一って時のための保険だそうです。そんなもの必要ない。俺もそう願います。また三番隊の隊長が変わったりしたら、名前を覚え直すの面倒だし。Weird reasoning. 斉藤さん強そうだから、大使くらいはまあ一人で十分ですよね。
俺は秋元が逃げないようにここで出口を塞いでみます。じゃあ準備ができたらちゃちゃっと片付けちゃってください。俺も早く帰りたいんで。なんで準備はできた。これは何の御用で。新選組だ。騒ぎにする。あ、ちょっと。あら、どなた？新選組だ。ここに秋元という男が来ているな。なんだ、私に会いに来たんじゃ。便所ってことか。ねえねえ、あんなやつ放っておいて。は？彼、新選組だって言うから馴染みになってあげたけど、それに聞けば入隊だってコネ使っただけでしょ。そんな男こっちからね。その点あなた、それにその羽織、隊長さんしか着れないやつよね。よく知っているな。当たり前でしょ。今京の町で新選組といえば男なら、しかも隊長さんとなれば、私が心変わりしても誰も文句。いい、あなたなら今すぐね。水木ちゃんから離れろ。ですが、やだ、もう戻ったの。お前が秋元か。誰が行くかってんだ。悪いけど、あんたを切って俺は水木ちゃんと京を出る。そして覚悟はできてるんだろう。うるさい、死ね。 Dude, even if by not by my hands, you're gonna die either way. Remember who's waiting at the entrance.Had your fun? この程度でよく新選組に入れたもんだ。さあ立て。まあ、待て、頼む、待ってくれよ。女が見てるぞ、潔。聞いてくれって。俺はさ、そもそも入隊したのだって。あ、それに嫌ならすぐ辞められると思ってた。お前みたいのがなんで新選組に入ったんだ。そりゃ町であんけど、実際入ってみたら行かれた人組ばっかりでさ、もう俺には無理なんだって。頼む、見逃してくれるなら金を払う。だからもういい、豚所に連れて行くのも面倒だ。さすえ、Man's gonna die. ただ逃げるんなら気をつけていけ。And I can't bear to hear his scream of agony when he gets caught. 静かに裏口から逃げるんだな。So I just... 本当？やったー！水木ちゃん、行こう。え？ちょ、私は。ほら、早く。こいつの気が変わらないうちに。でも私がここから足抜けできるわけないじゃない。そんなことどうにでもなるって。さあ、早く。おい、うわ、
おっとバッチリ。You traumatized the lady. 血の汚れって洗っても取れにくいんですよね。トド。What was that about? なぜって？え？俺なんか悪いことしました？殺す必要はなかった。この男を逃したところで、新選組に不利益になることなど一つもないはずだ。いや、それはちょっと違うな。そんなんだったらタイは明日にも潰れちまえ。そんなまともなこと言う人だったんですか、斉藤さんって。なんだと。そもそも新選組、それにこの京の町自体がまともじゃないんですよ。勤王だってだけで俺らに殺されたり、逆にそれを追ってる俺らも殺されたりするような場所なんです、ここは。京の町、いや時代そのものが狂ってるんですよ。そんなところでまともなこと言っても通用しないでしょ。脱走者は死罪。その狂ったハットが狂った時代に生きてる俺らをつなぎ止めてくれているってことです。じゃあお前はそこまで分かっていてなお殺すというのか。殺しますよ。ほら、そうやって最後は誰もいなくなればいい。そうなれば世の中も少しは落ち着くってもんじゃないですかね。あ、いやいや、今のはただのぼやきです。いや疲れますよね、隊長ってのも。東堂、お前さてと、仕事も終わったし俺先に上がりますね。じゃ、ああそうだ、一つ言い忘れてました。斉藤さん真面目そうだから先に言っておきますけど、あんまり深く考えない方がいいですよ。何をだ。裏口にもうちの隊の大使張り付かせてましたから。彼がこっそり裏から逃げてたとしても、どっちにしろ殺されてたって話っす。脱走は許さず、それが新選組の掟ですから。それじゃ。はぁ、あ、酔っ払っちゃったよ。早く風呂入んなきゃよ。People tend to take Zhao like a joke. これが新選組。They don't realize that Zhao was actually the leader of the Chinese Dryads and like a dragon. And that is a position of respect. That being said, well, chapter 5 is not over yet, which means he may have to hunt down somebody else.Now we'll get the gunman. Good. All right.Zhao wasn't just put for comedic relief in this game or like a dragon. He is a fan favorite for a lot of reasons.I mean, for fuck's sake, he fights with a broadsword as his default weapon, like a dragon. You know how dangerous a broadsword is.
Might as well save though. Just in case shit goes south. And now it's available again. What is going on? この件は必ず俺ら7番隊で片付けるぞ。そうすりゃあれだけの賞金だ。金でも女でも好きにできるぜ。谷、何かあったのか。ああ、斎藤か。てめえには関係ねえ。おい、行くぞ。何だってんだ。斎藤だったな。ガシバリ。あんたは6番隊隊長の井上だ。実は人斬り伊蔵が出た。人斬り伊蔵？まさか岡田伊蔵か。そうだ、土佐勤王党の大物岡田伊蔵。奴はこれまで幕府方の人間を何人も斬っている。新選組はずっと奴を追っていた。そうだったのか。その伊蔵が今日鴨川のほとりでうちの大使を斬ったんだが、監察の山崎がその行方を突き止めた。どうした？いや、何でもない。何でもないって顔には見えんがな。一応伊蔵は生け捕りにするよう奉行所から達しが出ている。だが今現場に向かっているのは谷と鈴木の隊。あいつらのことだ。まずその場で殺すだろうな。伊蔵は落外の賭場にいる。お前も来い。相手は伊蔵だ。準備を怠るな。You could just go along, you know. やるしかねえのか。Yeah, you wonder why. Maybe it's just destiny. Let's put an end to Nishiki once and for all after this fight.Why? This is not even our fight though, but if we get a boss fight with Nishiki, a decisive one this time, I'll be happy. Yeah, we don't have those right now. Might have to get that from Bob.
side of the pawn shop. Okay. So from here.賞金狙いってわけだ。私が呼んだ。この戦力では心もとないからな。ああ、無用の6番大将が何抜かしとんねん。てめえなんざ足手まといにしかならんやろが。お前らの足を引っ張る気はない。ジジイは引っ込んでろ言うとんねん。斉藤、お前もや。うるせえな鈴木、お前の出る幕もねえんだよ。伊豆を取んのは俺だけだ。タニ、てめえ。ああ、なんだあれ。おい、あれ新選組じゃ。はい。おい、What kind of guards are those? 新選組や、どけ。くそ、なめんじゃねえ。Okay. タニのやつ、おっぱじめやったな。我々も行くぞ。ああ、見つけたぜ。観念したのか。Bruh, he slashed both his legs. And not even cleanly. Wow. So, yeah. Tani got coma, sorry. So, Tani, oh, yeah, John, don't know. Uwasa dori taishita ude ya.せやけど、こいつの前じゃ剣の腕なんて関係ないやろ。余裕かましとるんやないぞ。And he's fucked.Cutscenes are kind of fucked up on this one.I hope they release a patch soon, dude. The cutscenes are kind of fucked. First of all, they are in 30 FPS. As you can see in the top right of the screen. 新選組の隊長も所詮はこの程度。ふん。最強の戦闘集団などと聞いて呆れる。今日は大収穫だ。新選組の隊長を。4人も始末できるんだからな。うん、こいつは俺がやる。バカを言うな。同時に攻めるぞ。奴はこういう状況に相当慣れてる。それにあんたは年だ。伊蔵の動きにはさすがについていけないだろう。あいつ相手にあんたをかばいながら戦う余裕はない。俺にやらせてくれ。頼む。
いいだろう。いいんですか、お一人で。手柄は独り占めしたいんでな。Battle between blood brothers now. では今のは、Now it's kind of feeling like Yakuza Kima. 新選組の斎藤はじめであると。ああ、そういうことだ。これは願ってもない。新選組の隊長であれば、私も切らざるを得ません。Good.竹地先生にもご理解いただけるでしょう。今日は思い切りやれる。来い。行くぞ。行くぞ。斎藤はじめ。ここがあなたの墓場です。Okay, wow, he moves. Look at the music! It's playing the same duel, the same music as the duel with Nishiki in Kiwami. Okay, wait.How can he spin like that?What the hell was that?Why is he making that moaning sound? Come on, Kiryu, what the hell?
ワン。食ったら。I came prepared, judge boy.Shit, he's going to do that attack. And he's done! Ebony sword. ご苦労だった、斎藤。You might be the cop, but I'm the dragon, bitch. ご公儀要人を手にかけた諸行の数々。この道死罪は免れん。待て。どういうつもりだ。それはこっちのセリフだ。伊蔵は殺さずに捕らえるんじゃなかったのか。鈴木に谷。隊長が二人もやられている。この輪で切らねば新選組の沽券に関わる。こいつにはもう抵抗する力はない。ここで切ればまた町で身風呂と陰口を叩かれる。町の人間に反感を買えばこの先新選組は動きが取りづらくなるぞ。ふん。お前にしては随分もっともらしいことを言うじゃないか。そんなにこの男を殺したくないか。奉行だ、奉行だ。なんだ。京都奉行所である。控え。奉行所。岡田伊蔵はここだ。この新選組三番隊隊長斎藤はじめが捕らえた。大貴殿下、ご苦労であった。引っ立てい。Are we finally done with him in the story for good? Kinda feels weird, you know? Kashiwagi and Kiryu taking down Nishiki. Nishiki of all people. Anta ga arakajime yakunin wo yondetan da na. So da. Tsumari anta wa Hana kara Izo wo korosu tsumori ga nakatta.当然だろう。岡田は殺さず捕らえよという指令だ。それじゃあなんで殺すふりなんてしたんだ。斎藤はじめという男がどんな考えの持ち主なのか知りたくてな。谷や鈴木のような輩をこれ以上増やしたくはない。俺を試したのか。悪く思わないでくれ。それより伊蔵とは随分親しげに話していたじゃないか。そんなことはない。もしもの話、新選組幹部が金の塔の殺し屋と通じていたとなればことだ。想像するのはあんたの勝手だ。まあいい。ところで伊蔵がこれからどこへ連れて行かれるのか知ってるか。何の話だ。今日の牢屋だろ。いいや、土佐だ。土佐だと。土佐藩大殿山内陽動公から手回しがあったらしい。岡田伊蔵は生かしたまま土佐へ送られた。 Oh fuck, this means we get to deal with him later in the game again. 詳しい話は分からん。
だが山内陽道は土佐勤王党を潰すつもりなんだ。なんだと？なぜそんなこと？土佐勤王党は竹地半平太という男に牛耳られていてな、最近まで陽道公が江戸にいたのをいいことに藩を思い通りに動かしていたらしい。竹地の指示で殺しを続けていた伊蔵は陽道公にとって勤王党を弾圧する材料になる。つまりこの先土佐で伊蔵を待っているのは想像を絶する拷問だ。それじゃ伊蔵がその拷問で竹地の名を吐けば、陽道公は堂々と勤王党を潰せる。その名手である竹地は処刑される。伊蔵はここで殺されていた方が良かったのかもしれんな。土佐勤王党にとっても竹地半平太にとっても。バカな。それじゃ俺がしたことは。Who put them all in danger? They put them all in danger themselves. Let's just leave. Jungi Han is not here. Now for Bob. It should be right. Just, what is it? What is it? Should be right here, right? Yes, give me that. はじめさん、今日のお勤めは終わりはったん？ご苦労さんだす。Don't want to push it around again and again. Wait a minute. There's a light coming through here. Anyway.Wait.
We customized everyone. We didn't customize these guys. Inoue and Kashiwagi should be okay. Blue should be okay with Kashiwagi. Suzuki is dead, so what does it matter anyway? Anyway, that is it. So Nagaoka-da, 入るぞ。 岡田伊蔵、お前が捕まえたってな。皮肉なもんだ。かつての仲間をその手で捕まえて、それが竹地の危機にもつながっちまうとはな。まあ、そう落ち込むな。あの竹地はそう簡単に終わる男じゃねえ。あいつなら陽動校に呼び戻された理由も分かっているはずだ。きっとあいつなりに手を打ってある。だといいかな。心配か、竹地のこと。いや、ならいい。あいつのことはあいつに任しとけ。今は東洋様の死の裏を探ることだ。それができる人間は俺たち以外にいない。吉田東洋を親とする俺たちだけなんだ。ああ、そうだな。俺にはやるべきことがある。だから俺は竹地半平太とは違う道を選んだ。死ぬなよ、兄弟。新選組3番隊隊長に任命された斎藤はじめこと坂本龍馬。隊長としての任務の中で龍馬は新選組の冷酷な本性を目の当たりにする。そして新選組隊長としての立場は期せずして土佐勤王党岡田伊蔵との対峙につながってしまう。正体を明かすことのできない龍馬は斎藤をはじめとして伊蔵を倒す。しかしそれが竹地半平太を追い詰める結果を招いてしまうのだった。かつての友に危機が迫る中、龍馬の新選組潜入は続く。獅子ってのはみんないい声で泣くな。やめてくれ、もう全部喋ったじゃねえか。ああ、知ってるよ。Yeah, he's not the Jungi Han. いよいよだな。いよいよ。ヤクザ。Like a dragon. This one is from Yakuza 6, and he's a sadistic motherfucker. なあ、局長。
あれ、なんだか頭数が減りましたね。鈴木と谷のことか。あいつら敵に人たちでやられたらしいじゃねえか。ったく、だらしねえ。相手はあの人斬り伊蔵だった。仕方あるまい。そういや鈴木三木三郎って確か伊藤参謀の口利きで隊長に抜擢したんじゃなかったか。こいつは伊藤一派にとっちゃ一大事だ。あと伊藤派で残ってんな平助だけか。嫌だな。俺は昔伊藤さんに兵法を習っただけですよ。これでも司令官以来の近藤派なんですから。だがよ、伊藤さんを局長に紹介したのはおめえじゃなかったか。伊藤さんが新選組乗っ取った暁に副長くらいにはしてもらえんだろう。いい加減にしろ佐之助。新選組に派閥はない。局長以下、我々は皆人中報告を掲げる同志だ。そのことを忘れるな。へいへい、悪うござんした。副長様。土方副長のおっしゃる通りです。どの流派だの、どの道場出身だのは関係ない。当然司令官出身の人間だけが優遇されるわけでもない。それが新選組という組織のありようだ。ですよね副長。無論だ。もういい加減本題に入りませんか。私のように人中報告のため新選組に入った人間には司令官だの伊藤派だのそういった浮ついた話は飽き飽きだ。相変わらず硬いね松原は。私は勤王を謳い京の町で暴れ回る長州や薩摩の志士たちが許せないだけなのです。副長、どうか本題に。噂によれば長州の息のかかった男を捕まえたと聞きましたが。ああ、君たちに集まってもらったのは他でもない。今夜新選組は歴史にその名を刻む。心して聞いてもらいたい。昨夜監察の山崎がとある勤王志士の密偵を捕まえた。名前は古高俊太郎。実は大量の火薬やと。そんなもん何に使う気。それを吐かせるために古そして白状したところ、勤王志士40名による大規模な計画が。なんなんやその計画っちゅうのは。御所放火、連中は大量の火薬で帝のおわす御所を焼け。御所。ちょっと待ってくださいよ。でもそれっておかしくないですか。勤王って言ったら帝を敬ってる人たちのことでしょ。なのになんで御所を。御所に火をつければ京都を守る幕府の役人が集まってくる。我々新選組もだ。それを一気に皆殺しにする気だったらしい。なら狙いはわしらっちゅうこと。なんやおもろそうな話になってきたやないか。いや、やつらの真の狙いは我々ではない。むしろその先、火災に乗じて御所から帝を奪い去ることにある。帝を奪う。やつらの狙いは帝を手に入れて倒幕の勅命を出させることだった。結局連中は帝を政治の道具としか見ていないということか。なんてことだ。ねえ、わしらは何をやればええんや。その40人をとっ捕まえて蹴ればええんか。
まあそう焦るな。実は今監察の山崎に連中の根城を探らせている。おそらく今夜にでも解放を持って計画の練り直しに動き出すはずだからな。我々新選組は今夜その根城を襲撃する。よっしゃ、気持ちが乗ってきたで。久々に思いっきり暴れられそうやな。せやけど40人もの勤労支持相手となるとどう戦ってええもんかわからんの。そんなもん切って切って切りまくればええやろうが。お前はそれでいい。せやけど甲州流軍学を極めるわしとしてはもっと無駄のない大将首に狙いを絞った戦いをしたいんや。そないなもん賞金目当てなだけやろ。金がないことにはタイは動かせんからな。副長、せめて誰が敵なのか名前ぐらい情報はないんですか。主犯格は長州吉田利丸という男のようだが、この計画にさまざまな藩の人間が関係しているらしく特定が難しい。長州では酒井、北野、土佐藩では長井、佐々木、中岡とかいう男の名前が出ていたが、なんだと。斎藤、どうかしたのか。いや、別に何でも。そしたら吉田利丸を取れば方針は跳ね上がると。まあそういうことになるだろうな。よし、他に聞きたいことはないな。それじゃあ私と伊藤さんは夜までに襲撃の手はずを決めておく。諸君はそれまで通常通りに。我々が普段と違う動きをすれば連中に襲撃を気づかれるからな。This is where we save now. Before that, that being done, that should be the end of this video. It's quite a big one, I know, but what can we do, no? It's been 2 days, and I did say that I would complete chapter 5 in one video, so there it is. So keep liking, sharing, and subscribing, and as always, stay tuned, stay safe, stay healthy, and take care.